Niu qai raica ni ra sa lako mai ena vale ni Kalou. Au marau vakalevu niu raica na, niu raici kemuni ena yakavi vinaka nikua. Ka noqu tale ga na kalougata meu kidavaki kemuni, kidavaka tale ga na le tolu vakalou, da vakabauta ni ra tawana tiko na noda dabedabe ena tekivu ni Siga Tabu vinaka oqo. Eda na lagata tiko e dua na sere ena yakavi nikua, ia ni se bera oya, au kerea me na loulou na uluda, meda na sureta vata na Yalo Tabu. Turaga na neimami Kalou levu, Kalou qaqa, Kalou dokai, Kalou cecere, vinaka vakalevu na nomuni Siga Tabu rawa ni keimami curu ena nomuni vakacegu. Keimami vakarau lagasere vei kemuni ena yakavi nikua, ka keimami sureta na nomuni agilosi me na lagasere vata kei keimami. Kerea na nomuni Yalo Tabu me na veilumuti ena yalo i keimami, me na rawa ni vakacaucautaki kina na loma i keimami o kemuni, ka o kemuni duadua ga ena yakavi vinaka nikua. Jisu na isoro ka iVakabula. Shout to the Lord. Vakabauta ni da kila na vinaka ni Kalou ena loma ni macawa oqo, ka da na gadreva meda na lagasere vata, meda vakacaucautaka kina na yacana na Kalou. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to nomuni biuta vata na domomuni vata kei keitou, eda laveta tiko kina na yacana na Kalou ena bogi vinaka nikua. Na gauna oqo na kerea me na lolou tale kina na uluda, me na dua tale na noda masu. Turaga na neimami Kalou, vinaka vakalevu na loma ni macawa ni lako curuma mai vata kei keimami ena rogo vunau kei na rogo sere, na lagalaga sere ena loma ni macawa. Keimami sa yaco mai oqo ena aua tabu, ena aua o ni a vakatabuya, o ni a vakacegu tale ga kina. Ka keimami kerea vakauasivi ena bogi vinaka nikua na nomuni Yalo Tabu me na sobuti keimami mai ena bogi vinaka nikua. Vaka tale ga kina na nomuni agilosi me na viribaita na vanua ni soqoni ena yakavi nikua, me na rawa ni vakayawaka na veivere ca ni vu ni ca ena bogi vinaka nikua. Jisu na isoro ka iVakabula. Amen. Vica vata na yabaki, lokiloki voli ga, matamata mai lagilagi, kere loloma. Sotavi Pita kei Joni rau kaya vua, siliva kei na koula sega vei keirau, na yaca i Jisu na noda Kalou e veivakabula. Ena loma ni cava kei na dredre, au vinakata mo kila. Sega ni veisau nona kaukauwa, e dua tu ga. Rai tale na mataboko, duri na wamalai, Lasarusa ni a mate, qai bula tale mai. Na yaca i Jisu na noda Kalou e veivakabula. Na luve i Tevita, rau kailavaka mai, mataboko kei na galu, ni lomani keirau mai. Na 5000 ni ra viakana tu, vakanuinui kece tiko vei Jisu. Ena lima na madrai kei na rua na ika, era sotavi kece ga. Ena loma ni cava kei na dredre, au vinakata mo kila. Sega ni veisau nona kaukauwa, e dua tu Au sotava na leqa. Rai ga vua. Veiulu ni vanua. Ni nomu bula. Dusimaka vei iko na sala ko sega ni kila. Butobuto ena veisau me rarama mai. Ko Jisu e tiko vakataqara ki vua na icolacola kece ga. Ena loma ni cava kei na dredre, au vinakata mo kila. Sega ni veisau nona kaukauwa, e dua tu ga. Rai tale na mataboko, e duri na wamalai. Lasarusa ni a mate, qai bula tale mai. Na yaca i Jisu, na noda Kalou e veivakabulai. Na yaca i Jisu, na noda Kalou e veivakabulai. Na yaca i Jisu, na noda Kalou e veivakabulai. Vakabulai. Emeni na serea. Na yaca i Jisu na yaca ni bula. Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Na Kalou e sega vakadua ni veisau. Kaya na Iperiu 13 tikina e 8. O koya se koya tiko ga na noa, siga edaidai kei na siga sa bera mai. Siga Tabu maleka. Happy Sabbath. Tavi dokai saka tiko vei au na bogi edai. Meu gusu tiko ni vosa ni veikidavaki. Taumada da na kidavaka tiko na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Ena rarama ni nona vosa na Maciu 1:23. Ena bukete e dua na gone yalewa. Ena vakasucuma e dua na gone tagane. Me vakayacani koya o Imanueli. Na kena ibalebale na Kalou sa tiko vata kei keda. Aisea wase 9 tikina e 6. Ni sa sucu mai e dua na gone me noda. Sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakataukivi koya ena lewa. Ena vakatokai na yacana Veivakurabuitaki, Kalou na iVakavuvuli, na Kalou kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu, kei na Tui ni sautu. Gadreva meu kidavaki kemudou na noda vulagi, na mai vulagi tiko mai. Da sa yaco mai oqo na ka 15 ni bogi, na otioti ni bogi. Ka levu na marau, na vakavinavinaka. Da vakavinavinakataka tiko ni da lako tiko ga mai vua na Kalou. Vei kemudou dou sa digidigi tiko, oqori na cakacaka ni Kalou na nomudou bula. Gadreva meu vakavinavinakataki kemudou tiko na bogi nikua. Ni dou kidava donu, dou rogoca na domo ni Yalo Tabu. Kaya na nona vosa, Same 118 tikina 23. Oqo na cakacaka i Jiova, a sa ka e veivakurabuitaki e matada. Gadreva tale ga meu veikidavaki vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena loma ni tikotiko oqo, Vugalei, Wainidiunu kei Delaveisama. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai na vica na bogi sa da sivita mai oqo. Sa neimami masu na Kalou ena vosa vei iko ena nomu vuvale, na vanua o tiko mai kina. Vei kemuni na sarasara tiko mai ena volamata, ni sa kidavaki ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei kemudou na vulagi dou qai tiko mai na koro, so qai mai lema, so sa qai raica sara na bogi dai. Sa kidavaki ena bogi nikua. Da kidavaka tale tu ga na talei ni Kalou, na italatala. Sa noda masu na Kalou ena vakalougatataka tiko na nona bula. Talatala, Keimami kidavaki kemuni tiko ena bogi nikua. Ni vunautaka sara vakadodonu na vosa ni Kalou. Ni vunautaka sara vakaukauwa. Keimami sa dabe, keimami vakarorogo. Me rokovi na Kalou, laveti na Kalou ena vuku ni nona vosa. Ena vica na malanivosa ya. Ka dau kaya na vosa ni vavalagi, you at the right time, at the right place, doing the right thing. Me rokovi, dokai na Kalou ena bogi edai. Vinaka vakalevu. Sureti keda meda luluma e dua na noda masu. Keimami vakavinavinaka na bogi nikua ni kemuni sa tiko vakayalo vata kei keimami. Na Kalou levu, na ivakavuvuli tabu ni gauna tawamudu, na Kalou na veivakurabuitaki. Keimami sa rokovi kemuni na bogi nikua. Keimami sureti kemuni na Kalou ni Yalo Tabu, ni mai tiko vakalewai keimami, ni vosa tiko ga vei keimami na nomuni tamata ena duri na bogi nikua, me tukuna tale vakadua vei keimami na kemuni talanoa. Ni vakaukauwataki koya, ni vunitaki koya na nomuni kauveilatai, me rogo na domomuni, keimami suka eke, keimami vakila ni sa vosa vei keimami. Mo ni rokovi na Kalou ena sokalou oqo. Keimami sa cavuta na masu oqo ena yaca i Jisu, na neimami isoro, na neimami iVakabula dina duadua ga. Taura na davui ka uvuca ga, sa lako mai ko Jisu. Tou rekitaka ka marau kina, sa lako mai ko Jisu. Voleka mai, voleka mai, Jisu sa voleka mai. Io, sa dina. E dina vakaoti. E dina taucoko. Jisu sa voleka. Na ka dina ena sereki kemudou. Ia kevaka sa sereki kemudou na Luvena, dou na qai sereki dina kina. Sa rogoca tiko ni nikua sa iotioti ni bogi ni noda rogoca na vosa ni Kalou, noda vuli tiko i ke, me vaka eda sa cakava tiko mai ena loma ni katolu ni macawa oqo. Vakavinavinaka vei kemuni ni sega ni calata e dua na bogi. Na nomuni mai vakarorogo tiko, e talei oya. Baleta vei keda na gauna oqo, na iotioti ni gauna, sega tale ni dua na ka e talei vakalevu cake. Ia na noda vulica na vosa ni Kalou. Kaya o Jeremaia, niu sa raica na nomuni vosa, au sa qai kania. Kaya o Tevita, ni gauna sa kania kina, qai kaya o koya, e kamikamica vakalevu na nomuni vosa, e lailai na oni. Da vakavinavinaka ena yakavi nikua, au kila ni da sa marautaka noda vulica tiko na vosa ni Kalou. Sa iotioti ni bogi nikua. Au kila ni au vakavinavinaka vei kemuni eso ni sa taura na card ni digidigi, o ni sa digidigi. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. So e se lomalomarua tiko, se sega ni vakadeitaka tiko na nona digidigi. Masulaka, kerea vua na Kalou ena bogi edaidai me vosa vei iko, me vukei iko. Digidigi rawa. Ni se bera ni sogo na katuba ni loloma ni Kalou mai lomalagi. Ni se bera ni sogo na ivola ni bula ni Lami mai lomalagi. Kalou sa vinakata meda digidigi rawa. Baleta oqo na nomu digidigi nikua ena vakatau kina na nomu itinitini ni mataka. Au vakabauta na vu ni lomaqu kei na vu ni yaloqu ni da sa rogoca tiko na dina. Ena veibogi ke serelaki tiko na dina. Baleta na ka dina duadua ga ena sereki kemudou. Na dina duadua ga ena vakabulai keda. Na siga ena lako mai kina na Turaga o Jisu. Au a sa kaya oti, au na kaya tale tiko. Eda sa tiko oqo ena dua na gauna sa veiwaki tiko vakalevu na dina ni Kalou kei na lasu ni tevoro. Eda sa wakia vata tiko. Sa vaka me sa laveti cake na lasu me dina, na dina me lasu. Ia na draki ni bula sa tu nikua. Ia au vakavinavinaka na tolu na macawa sa vukei keda kina na Kalou. Me rawa ni da lako mai me da mai rogoca na dina, na ka dina. Da sa mai rogoca na Siga Tabu dina. Da sa mai rogoca na lotu dina. Levu na dina eda sa mai rogoca, baleta na dina ga me vunautaki. Baleta na dina sa kaya vei keda na Turaga o Jisu ena Joni na wase e 8 tikina e 32: Ia ni dou sa kila na ka dina, na ka dina ena sereki kemudou. Au vakabauta sa sega tale ni dua na ka sa vo mai na ka au vakarautaka me rawa ni vukei iko, me vukei keda, me rawa ni o digidigi. Au kaya tiko, dua na ka na levu ni dina tu na loma ni Vola Tabu. Ia sega na noda gauna, rawa ni da vunau tu ke me dua na yabaki. E se vo ga na dina. Sega ni caka rawa. Ia au vakavinavinaka, au vakabauta mai na gauna lekaleka oqo na tolu na macawa sa rawa vei iko mo kila na dina ni Kalou, baleta na dina ga e veisereki. Ia au sa via kaya oqo. Au vakavinavinaka vei kemuni na sa digidigi. Baleta o ni sa mai rogoca na dina, o ni sa mai kila na ka dina. Vinaka vakalevu na digidigi. Vei iko se bera tiko ni digidigi, o se lomalomarua tiko, rogoca vakavinaka na wekaqu na bogi nikua mo kila. Na nomu digidigi se sega, ia na nomu dodonu, ia mo qarauna. Na ka ko na cakava na bogi nikua ena vakatau kina na nomu bula tawamudu. O na rawata na bula tawamudu se sega. Ia na ka bibi duadua. Ia au sa nuitaka na bogi edaidai na veiwekani lomani. Au sa noqu masu me na vukei iko na Kalou na Yalo Tabu. Digidigi ena bogi edaidai. Baleta na nomu digidigi ena bogi nikua na vakatau kina na nomu itinitini ni mataka. Na noda ulutaga na bogi nikua, turaga kei na marama, na mataveilewai eda na lewai kece kina na tamata taucoko. Tamata kece ga eda na lewai ena mataveilewai oqo. Vei keda na bogi ni siga nikua, ia mo kila, tamata taucoko, eda na tu na itikotiko ni mataveilewai oqo. Wekani lomani, na kece, na qase, na gone, na tagane, na yalewa, lotu kei na tawa lotu. Eda na lewai taucoko. Ia na ka ko cakava, na nomu digidigi ena bogi nikua, na tolu na macawa nomu tiko i ke, na qai vakatau kina na nomu itinitini ni mataka. Rogoca na ka e kaya vei keda na iVola Tabu ena bogi ni siga edaidai. Na Dauvunau na kena wase e 11 na tikina e 9 e kaya: Mo reki ko iko na cauravou, ni ko sa cauravou tiko, ka marau e lomamu ena veisiga ko sa cauravou kina, ka muria na sala sa lomamu kina, kei na ka sa gole kina na matamu. Ia mo kila ga ni na lewai iko na Kalou ena ka kece ga o cakava. Nanuma tiko ya na wekaqu ena bogi edaidai. O io, na sega beka ni via ciqoma na dina oqo. Baleta ni tiko tale beka e dua na ka ena nomu bula, ena lomamu, ena nomu vakasama. O lomana vakalevu, o taleitaka cake vakalevu mai na nomu rogoca na vosa ni Kalou, mo digidigi, mo muri Jisu ena bula oqo. Ia qarauna vakavinaka na ka qori. Sa via kaya tiko vei keda na Kalou ena bogi edaidai, turaga kei na marama, na ka oqori ena sega ni vakabulai iko. Ena sega. Vei keda na bogi nikua sa kaya tiko na dau na vuku o Solomoni na bogi nikua vei keda. Ka kaya, mo reki, o iko na cauravou, ni ko sa cauravou tiko, marau ena lomamu ena veisiga. Cakava ga na ka via cakava, kevaka sa lomamu sega ni vinakata mo digidigi ena bogi edaidai. Ia mo nanuma, na Kalou ena lewai iko na ka oqori. Ka kece eda cakava tiko na veiwekani lomani ena bula oqo, ena vuravura oqo, na Kalou ena lewai keda kina. Karua ni Korinica na wase 5 tikina e 10, kaya vaqo vei keda na iVola Tabu, ni da na rairai ko i keda kece ga ena mata ni tikotiko ni veilewai nei Karisito, me da na rawata yadua na isau ni veika sa caka ena yagona, me vaka na veika sa cakava ko koya, se vinaka se ca. Wekani lomani, vei keda na bogi edaidai, kaya na iVola Tabu, keda kece eda na rairai ena itikotiko ni veilewai nei Karisito. Tamata taucoko. Kalou oqo e Kalou dau loloma. O io, sa dua na ka na noda lagata, dua na ka na noda vakacaucautaka. Ni Kalou oqo e Kalou dau loloma. Sa dau lomani keda. Kaya na iVola Tabu ni sa sega na nona loloma e dua na tamata me uasivi cake ena ka oqo, oya me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Kakua ni guilecava na wekaqu, Jisu tale ga e Kalou cudrucudru. Ena yaco mai na gauna, ena yaco mai na nona siga. Kaya vei keda na iVola Tabu oya, kevaka sa marau tiko, okay. Ia mo nanuma. Kaya tiko vei keda na tikina oqori na veiwekani. Kaya vaqo na tikina e ra ya, me da rawata yadua na isau ni veika sa caka ena yagona, me vaka na veika sa cakava ko koya, o iko, se vinaka se ca. Ena vakatau iko. Au sa kaya na nomu digidigi nikua, sa vinakata mo sa saga talatala, dua tale na siga, dua na gauna, na gauna oqori iko sega ni guarantee-taka. Iko sega ni lewa. Sega ni kila ena yaco mai se sega. Sega ni o kaya na noa, baleta na noa sa lako sivi tiko. Sega ni mataka, iko sega ni guarantee-taka oqori. Kaya vei keda na iVola Tabu ena bogi ni siga edaidai, kaya na Kalou edaidai ga. Edaidai ga na siga ni bula. Kakua ni lokuyara. Kakua ni vakaberabera. Wekani lomani, kakua ni lomana tiko na ka tiko oqori. O maroroya tiko. Ka oqori ena sega ni vakabulai iko. Ena siga ni cudru, ena siga ni nona veilewai na Karisito, keda kece, sega ni rawa ni dua na ka o na vunitaka. Ena kilai na vu ni nomu sega ni digidigi. O na sega ni rawa ni o cakitaka. Wekani lomani, na ka kece ena luvawale ena mata i Karisito. Ka kece ena tevuki. Ka kece ena cereki. O na sega ni rawa ni vunitaka e dua na ka. Siga ya o na kilai kina. Vei keda na Dauvunau na wase 3 tikina e 17. Au a kaya e lomaqu, na Kalou ena lewai ira na yalododonu kei na tamata ca. Ni sa dua mai kea na kena gauna ni vakanananu ki na inaki kece kei na cakacaka kece ga. Na nanuma mada ga ni lomamu tiko oqori sa kila oti tu na Kalou. Sa Kalou sa kaci tiko na veibogi. Kalou sa veisureti tiko vei keda na veibogi. Lako mai. Kevaka ko sa via bula, lako mai. Veisureti tiko na Yalo Tabu vei keda na veibogi. O koya sa via gunu, lako mai. Me mai gunuva wale ga na wai ni bula. Lako mai, free. Sega ni saumi na wekaqu ena bogi edaidai. Ka tiko vei keda na iVola Tabu, rogoca. Ni sa dua mai kea na kena gauna ni vakanananu ki na inaki kece kei na cakacaka kece ga. Keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, sa kaya na iVola Tabu, na yalododonu kei na tamata ca. Lotu kei ira era sega ni lotu. Na itikotiko ni mataveilewai oqo nei Karisito, tamata kece ena rairai. Kalougata na tamata savasava, dodonu nona bula, solia nona bula vei Jisu. Ena itikotiko ni veilewai oqo, o Jisu ga. Koya ga ena siga ya. Ia cava na vuna o bureitaka tiko kina na nomu bula vei koya. Ni o koya ga na turaga ni lewa oqo. O koya ga na veiwekani lomani na solia na isau ni noda ivalavala na tamata kece ga. Cava na vuna ko bureitaka tiko kina na lomamu, na yalomu vua? Lako mai vei koya. O na veiwekani lomani, kaya vaqo vei keda na Dauvunau na kena wase e 12, tikina e 13 kei 14. Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo, mo rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. Ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou kei na ka vuni kece ga, se vinaka se ca. Dau noda ivakarau ni bula na tamata, eda dau vunia na noda ka ca, na noda ivalavala ca. Da dau veivunitaka. Drau dau veivunitaka vakaveiwatini. So na ka sini kila o tata, e kila tiko o nana. So na ka sini kila o nana, kila tiko o tata. Eda dau veivuni. Na isoqosoqo lotu, na lewe ni lotu, me ra kakua ni raica, me ra kakua ni kila, da dau veivuni. Ia noda itovo na tamata, ia qarauna vakavinaka. Baleta sa kaya tiko vei keda na iVola Tabu, ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou kei na ka vuni kece ga, se vinaka se ca. Ia sa kaya na tikina mai cake, kaya vaqo ko koya, mo rerevaka ga na Kalou ka muria na nona cava? Nona ivunau, nona vosa. Muria na nona ivunau. Ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. Tamata me rerevaka na Kalou, muria na nona ivunau, muria na nona vosa. E ya ga na noda itavi. Baleta na Kalou, na Turaga o Jisu, o koya qai veisereki. Iko mo talairawarawa ga, iko muria ga na nona vosa, o koya qai veisereki. Baleta sa kaya na tikina oya, Kalou e kila na ka vuni, veika e vinaka se ka ca. Jemesa na wase e 2, tikina e 12 e kaya, dou vosa vaka kina, ka ivalavala vaka kina, me vakataki ira era na lewai, me vaka na ivunau ni veisereki. Me baleta na Christian standard ni vakarau ni bula ni tamata lotu. Na tamata sa lotu, turaga kei na marama, baleta na standard ni Kalou ya. Tamata me tiko i kea. Baleta me ucui koya na Kalou, e ya na standard. Ke o na lako mai me lotu me raici na italatala, qai kaya, noqu standard ya, sega. Sega ni noda standard na italatala. Sega ni noda standard e dua na tamata tiko loma ni lotu. Ni o sa lako mai me lotu, ni o sa curu mai vale ni lotu, turaga kei na marama, rogoca vakavinaka, ni o sa lako mai curu mai, kakua ni mai veiraiyaki. Kakua ni mai veiraiyaki. Tabu. Baleta ni na rai mawi, rai ni matau, rai liu, rai ni muri, na temaki na matamu. Lako mai mo mai raici Jisu. Baleta o koya na noda standard. Ka kece sa vakavulici keda kina na Kalou. Sega ni dua na ka sa vo. Au vakabauta na loma ni tolu na macawa oqo, sa na via rauti keda mada ga na ka eda sa rogoca, na ka eda sa vulica, na ka eda sa kila. Eda masulaka vua na Kalou me rawa ni vukei keda kina. Au nuitaka, masulaka ena bogi ni siga edaidai. Eda sa kaya tiko, sa voleka o Jisu. Ia sa voleka dina. Sa sega ni yawa. Au na kacivaka tale, de so sega ni rogoca. Kaya na Turaga o Jisu, ia ni dou sa raica na ka kece ga oqo ni sa yaco, dou kila au sa voleka. Qai kaya koya, io, ena mata ni katuba. Sega mai gaunisala. Gaunisala yawa. 100 na ikalawa, 70 na ikalawa, 50 na ikalawa, qai curu mai na loma ni vale qo. Kaya o Jisu, ia au na mata ni katuba. Dua ga na ikalawa sa curu mai. Jisu sa wawa. Koya e waraki keda tiko. Ia vei keda na bogi nikua na veiwekani lomani, sa kaya tiko na tamata ni Kalou o Jemesa, kaya vaqo o koya, dou vosa vaka kina. Christian standard. Qarauna na vosa. Kaya tiko o Jemesa ya. Kevaka sa rawa vei keda meda vakamanotaka na manumanu vuka, na manumanu kila, na ika ni wasawasa, meda vakamanotaka, meda vakavulica, me kila na vosa, me kila na ka. Keda da sega ni rawa ni vakamanotaka tiko na yameda. Qarauna vakavinaka na nomu vosa. Qarauna vakavinaka na ka o tukuna. Na tamata sa lotu sega ni dau veiwali. Tamata lotu sega ni dau kakase. Tamaqu, qarauna na nomu vosa. Vei keda na bogi edaidai, Vakatakila na wase 14 tikina e 6 kei 7, rogoca. Tukuna vaqo vei keda na veiwekani lomani. Ia ka'u a raica e dua tani tale na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi kei vuravura. A sa taura na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, me vunautaka vei ira era sa tiko e vuravura, vei ira kece tale ga na veimatanitu, kei na veimataqali, kei na dui vosavosa, kei ira na tamata. Ka sa kaya ena domo levu, dou rerevaka ga na Kalou ka vakarokoroko vei koya, ni sa yaco na nona gauna. Qai kaya, ia dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi, kei vuravura, kei na wasawasa, kei na veivurevure ni wai. Na agilosi qo, turaga kei na marama, e lako mai, mai kacivaka e vuravura kece, me kila ko vuravura taucoko. Baleta na veilewai qo sa tekivu. Ka tiko o koya, dou rerevaka na Kalou ka vakarokoroko vei koya ni sa yaco na nona gauna me lewa. Vei keda na bogi ni siga edaidai na veiwekani lomani, e tiko na vuli, na vuli Vola Tabu eda na vulica kina me baleta na the day of judgment, e tiko na kena lesoni ni na qai vuli kina. Ia vei keda na bogi nikua, baleta na noda gauna, e sa kaya tiko ga vei keda na iVola Tabu, mo kila, turaga kei na marama, na veilewai sa tekivu mai lomalagi. Eda sa na veilewaitaki kina na tamata kece ga na ka kece eda cakava, se vinaka se ca, o na tarogi kina. Qai kaya sobu ya, ia dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi, kei vuravura, kei na wasawasa, kei na veivurevure ni wai. Sa mai kacivaka o koya me kila o vuravura taucoko. Baleta ni da lesu ki muri, ka toka vaqo na noda tikina oya. Ia ka'u a raica e dua tani tale na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi kei vuravura. Maliwa kei lomalagi kei vuravura. Me ra rogoca o ira mai lomalagi, kei ira tu kina na tamata, vuravura tale ga. Veiwekani lomani, e kaya na tikina oqo, a sa taura na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa me vunautaka vei ira era sa tiko e vuravura. Me kilai e vuravura taucoko, turaga kei na marama, baleta na veilewai oqo eda na veilewaitaki kina na tamata taucoko, se yalododonu se tamata ivalavala ca. Keda kece. Na veilewai na vuravura oqo era dau veilewaitaki ga na tamata cala. Na veilewai oqo ni Karisito, na veilewai oqo ni Kalou e duatani. Eda na veilewaitaki na tamata taucoko. Ia vei keda na bogi nikua na veiwekani lomani, da masulaka tiko. Da masulaka baleta eda sa bula na gauna oqo. Sa kaya vaqo na Cakacaka na wase e 17 tikina e 31. E vola ko Luke. E kaya vaqo o koya, ni sa lokuca ko koya na siga ena lewai vuravura kina ena lewa dodonu vei koya na tamata sa lesia ko koya. A sa vakadinadina kina vei ira na tamata kece ga ena nona vakaturi koya cake tale mai na mate. O na veiwekani lomani, vei keda na bogi edaidai, kaya na iVola Tabu, sa lokuci oti tu na kena siga. Sa lokuci oti tu na kena gauna. Na gauna cava? Na gauna ena kacivi kina na yacamu ena itikotiko ni veilewai ya. Vakarau. Sa yaga kina meda vakarau ena veigauna kece ga, vakatawa ena veigauna kece ga. Veiwekani lomani, baleta e sega ni dua vei keda e kila na gauna ena kacivi kina na yacamu. Au nanuma e dua na italanoa, au vakananuma wale ga me baleti Pelisasari, na makubui Nepukanesa, na tui Papiloni. Veiwekani lomani, tukuni vei keda na bogi ni siga oya, na gone oqo, na yabaki 538 BC. Da kila vakavinaka na italanoa. E a veiliutaki tu o koya ena bogi ni siga ya. Sa kaciva o koya. O ira na nona iliuliu ni veimatanitu era mai pati tu ena dua na soqo, vakarautaka o koya, cakava o koya. Ni ra sa gunu tu, era sa mateni, sa qai kaya o koya me kau mai na bilo. Koya kauta mai ko Nepukanesa na tukana. Kauta sara mai Jerusalemi. Ia o tukana o Nepukanesa kauta mai qai mai maroroya tu. Na gone oqo sa qai kaya me kau mai, me mai vakayagataki na bogi ya, me ra gunu, me ra vakayagataka. O, sa mistaka na gone qo. Sa vo wale sara ga e dua na nona drau ni pepa. Ena bogi oya sa vakarau tu me volavola na agilosi. Ke a cakava e dua na ka vinaka, ke a vakabulai na gone qo. Qai leqa ni cakava o koya e dua na ka sega sara ga ni dodonu ena mata ni Kalou. Ya sara ga na nona liga ni kaloko. Sa qai kau mai, era sa qai mai gunu. Na gauna era sa gunu tiko kina ena bogi ni siga oya, na yabaki 538 baca. Qai kidacala na gone qo, sa volavola e dua na veimama ni liga ena lalaga lase ena vale oya mai Papiloni. Qai volavola na liga qo, qai raica o koya. Ni gauna sa raica kina na veiwekani lomani, sa sautaninini o koya ni raica wale ga na liga, sega ni raica na yago ni tamata. Ni volavola ena lalaga. Na levu ni nona rere, lutu na bilo, qai tasova. Era sa qai lako mai na tamata kece sa raica na veimama ni liga sa volavola. O cei rawa ni wilika na ivola oqo, na vosa oqo? Ra lako mai na tamata vuku kece ga e Papiloni, sega ni rawa ni dua wilika rawa. Sa qai kaya mai dua, Pelisasari, tiko i ke e dua na tamata, a tamata ni Kalou. E vei o koya? A cei na yacana? Taniela. O koya a vakamacalataka na tadra nei tukamu o Nepukanesa. Kacivi koya mai. Sa qai kacivi koya mai. Dou kauti koya mai ke. Sa qai lako mai. Sa mai tu o Taniela, sa qai raica. Taniela, yalovinaka. Iko rawa ni wilika na ivola oqo? Raica o Taniela. Sa raica o koya, sa wilika. Qai kaya o koya, isa, au a diva me kakua ni cavuti vei iko na vosa oqo. Tukuna mai cava na vosa. Vakamacalataka mai vei au. Iko rawa ni wilika? Io, au rawa ni wilika. Wilika mai. Mini, mini, tikeli, ufasini. Tukuna mai vei au na kena ibalebale. Kemuni saka na tui, o ni sa vakarautaki. Sa kunei ni ko ni sa mamada ga. Na bogi sara ga edaidai sa na soli kina na nomuni matanitu. Na gauna qai cavuta tiko kina o Taniela na vosa, sa curu tu mai o Sairusi, na tui Metia kei Perisia. Bogi ga edaidai sa vakarautaki oti. Na kemu ivakarau bibi sa kune ga ni ko sa mamada. Wekani lomani, o keda kece eda vakarautaki tiko na ivakarau ni noda bula ena veisiga. Na veika vinaka, na veika ca o cakava tiko, sa vakarautaki tiko kina na nomu bula, ena macala kina na nomu itinitini. Ka kece eda cakava, se vinaka se ca, Kalou e kila. Vei keda na bogi ni siga edaidai, na veiwekani lomani, rogoca na ka e kaya o Luke ena tikina oqo: Ni sa lokuca ko koya na siga ena lewai vuravura kina, ena lewa dodonu vei koya na tamata sa lesia ko koya. A sa vakadinadina kina vei ira na tamata kece ga ena nona vakaturi koya cake tale mai na mate. Isa, na wekaqu, na bogi edaidai, na nomu digidigi ena vakatau kina na nomu itinitini ni mataka. Kakua ni o laiva na gauna vinaka oqo me lako sivi tiko. Lomalagi sarasara tiko mai. Lomalagi e sarasara tiko mai. Lomalagi e saravi iko tiko. Lomalagi e vakaraici iko tiko. Qarauna. Baleta mo kakua ni vakataki Pelisasari ena bogi ni siga oya. Baleta o tukana o Nepukanesa sa vakamacalataka vua, qarauna, maroroya na iyaya oqo. Kakua ni o vakayagataka. Ena vinaka cake mo vakasuka lesu tale. Qai sega ni cakava ya na gone oqo. Sa qai yaco mai na gauna. Na gauna e cavuta kina, wilika tiko kina o Taniela na vosa ya, na mini, mini, tikeli, ufasini. Sa basika Sairusi na tui Metia kei Perisia. Na bogi ga ya. Vakamatei kina Pelisasari. Sa qai tauri na matanitu o Papiloni. Na matanitu o Metia kei Perisia. Vei keda na bogi ni siga edaidai, na veiwekani lomani, nanuma vakavinaka. Sa dina, rogoca na ka e kaya na Aisea, na wase 33, tikina e 22. Ia ko Jiova sa noda turaga ni lewa. Ko Jiova sa noda vu ni lawa. Ko Jiova sa noda tui. O koya ga ena vakabulai keda. O koya ga. Sega tale ni dua ena vakabulai iko. O koya ga. E cava ga ko bureitaka tiko kina na nomu bula mo solia vua? Ni o koya ga na vakabulai iko. Wekani lomani, na Kalou oqo. E dina o koya na Kalou, o koya na dauveibuli. Kakua ni guilecava, o koya tale ga na noda turaga ni lewa, o koya tale ga na noda vunilawa, o koya tale ga na noda tui. Ni sa vunilawa o koya, koya na lawmakers, na daubuli lawa. Koya tale ga na kena turaga ni lewa, koya na judge. Kakua ni guilecava, o koya tale ga na noda tui. O koya ga na lewai keda. O koya ga na lewai iko. Ia cava mo bureitaka tiko kina vua na nomu bula? A cava na vuna ko drotaki koya tiko kina? A cava na vuna ko vuni tiko kina? A cava na vuna ko sogota tiko kina na lomamu, ni tukituki tiko o koya na katuba ni lomamu? Ka ko raica, kau sa tu na mata ni katuba ka tukituki. Kevaka sa rogoca na domoqu e dua na tamata dolava na katuba, au na curu vua, au na vakayakavi vata kaya, ena vakayakavi vata tale ga kei au ko koya. Lako mai, solia na nomu bula vei koya ena bogi edaidai. Taniela na wase 7, 9 kei 10. Au a raica tiko ka so na itikotiko vakaturaga sa qai viri toka. Ia sa dua sa ka dede sara na nona bula. Sa tiko mai, sa vulavula na nona isulu me vaka na uca vulavula, kei na drau ni uluna sa vaka na vutika ni sipi e savasava. Sa nona itikotiko na yameyame ni bukawaqa, ia na yavana sa vaka na bukawaqa. Sa raica ko Taniela, turaga kei na marama, na veilewai qo, na itikotiko ni veilewai qo mai lomalagi. Sa dola na veilewai, turaga kei na marama. O koya sara ga sa mai dabe me turaga ni lewa. Da vakavinavinaka na bogi edaidai baleta o koya na turaga ni lewa dodonu. Sega ni dau bias na nona vakatulewa. Kila na veituraga ni lewa ra tu qo, vakatamata ena vuravura qo, so na turaga ni lewa e dau voli. O koya sega. Koya na turaga ni lewa dodonu. Kei koya tale ga na noda tui. Eda vakavinavinaka ena bogi ni siga edaidai, na veiwekani lomani. Qai kaya tiko vei keda na bogi nikua, a bukawaqa sa drodro mai vua, ka ra sa udolu vakaudolu sa qaravi koya, ka oba vakaoba sa wavu tu e matana. Sa tiko na mataveilewai, a sa tevuki na ivola. Keda kece, sega ni dua ena vuni. Sa dau dua na tamata, sa dau, sa kilai ni butako se dua na ka ca e cakava. Sa ra kila koya, sa ra lako mai na ovisa, sa qai dua na cakacaka na dro me dau vuni voli. A ra qai dau lako mai na ovisa, ra mai vakasaqaqara. Ogaoga ga na ovisa. Ena veiwekani lomani, rogoca vakavinaka. Na itikotiko ni veilewai qo, sega sara e dua na vanua o na dro kina. Vanua o vuni kina, o na lai kau mai kina. Vei keda na bogi ni siga edaidai, kakua ni o nanuma ni veika eda cakava tiko se vinaka se ca me sega ni kilai tiko mai cake. E kilai sara tu ga vakavinaka. Kaya tiko vei keda na tikina qori. Io, sa matata vei keda na veiwekani lomani. E tukuna na iVola Tabu, o ira era tiko na itikotiko ni veilewai qo ni Kalou, era oba vakaoba, era udolu vakaudolu, era qaravi koya. O cei qo? E a o ira na agilosi mai lomalagi. Wekani lomani, ka vaqo vei keda na Aisea na wase 1 na tikina e 2: Dou rogoca na lomalagi ka vakatudaliga na vuravura, ni sa kaya mai ko Jiova, kau a susuga ka vakalevulevui ira na luvequ, ia ko ira era sa vuki tani vei au. Kaya na Kalou, ka vaqo o koya, dou rogoca mada na lomalagi ka vakatudaliga na vuravura. Cava kena ibalebale qo? E sega ni kena ibalebale na itukutuku qo ena lomalagi, ena vuravura, sega. Tukuna na iVola Tabu, kaya na Maika, na kena wase 1 na tikina e 2: Oi kemudou na veimataqali kece ga, dou rogoca ka mo vakarorogo, na vuravura kei na ka kece ga sa tu kina, ia me vakadinadina kina. O lomalagi, o vuravura ena vakadinadina. Na ka kece eda cakava, turaga kei na marama, au kaya tiko, sega ni dua na ka o cakava me sega ni raici, me sega ni kilai. Baleta o lomalagi e sarasara, o vuravura era sarasara tu. Era vakaraici keda tu me vaka na o. Ka vaqo o Paula vei ira na Iperiu na kena wase 12 na tikina e 1: Ena vuku ni ka oqo, ni sa vakavolivoliti keda tale ga e lewe vuqa me vaka na o, era sa vakaraici keda, meda biuta laivi tu na ka bibi kece kei na ivalavala ca kece eda sa taoraorawa kina, ka meda ciciva tiko ga na cere sa tu e matada, ka meda vakaraici Jisu, koya sa vakatekivuna, ena sauma tale ga na noda vakabauta. Era vakaraici keda tu lomalagi, o vuravura. Cei o ira qo? Qo ira na agilosi mai lomalagi, era vakaraici keda tu. Vuravura, ia qo ira tamata yalo savasava. O Ilaija, o Inoki, o Mosese, qase 24, o ira tamata yalododonu vakabauta era tu cake. Ena gauna tucake kina o Jisu mai na mate, qai kauti ira vata ki cake. O lomalagi, o vuravura era sarasara tu, era vakaraici keda tu. Sega ni dua na ka o cakava me sega ni laurai, me sega ni kilai. Sa qai kaya vei keda na bogi ni siga nidai na veiwekani lomani, na wekaqu, lomalagi sa rui kauwaitaka vakalevu na nomu bula. Lomalagi sa rui kauwaitaka vakalevu na nomu bula tawamudu. Ya na vuna, tolu na macawa tiko i ke na Kalou. Sa mai domo ni kacikaci, kacikacivaki tiko na Kalou vei keda. Baleta sega ni vinakata o koya me dua vei keda me rusa. Baleta o koya ga na mai kacikaci tiko oqo. O koya tale ga mai muri, o koya tale ga na mai veisausaumi. O koya ga. Sega tale ni dua. Sa qai kaya vei keda na Dauvunau na wase 12 tikina e 14. Ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou kei na ka vuni kece ga, se vinaka se ca. Eda na lewai na ka vinaka eda cakava. Eda na lewai tale ga na ka ca eda vakayacora. Eda na lewai na tamata taucoko. Na ka vinaka se na ka ca. Kena ibalebale qo, na noda ivola tukutuku, na vola ni veivakananumi, the book of record. Na noda record kece, turaga kei na marama. Rogoca vakavinaka, au a vakamacala ke ni matai ni macawa ena dua na bogi. Na ka kece eda cakava na tamata ena bula oqo, ena vuravura oqo, e volai tiko ena ivola ni veivakananumi, the book of record, se na the book of remembrance. Na levu ni veika o cakava vinaka, levu ni veika ca o cakava, sa na volai tu ena ivola ni veivakananumi. Turaga kei na marama, na ivola oqori kei na ka iko cakava na vakatau kina na nomu volai na yacamu ena ivola ni bula se volai ena ivola ni mate. Era volavola tiko na agilosi. Au vakamacalataka oqo. Kevaka sa dua nomu malumalumu, sa dua nomu ivalavala ca, e rua na gauna vinaka ni dau vakatusai na noda ivalavala ca. Mo dau vakatusa kina na nomu ivalavala ca. E rua ga na gauna vinaka. Matai, na gauna ga ko cakava kina na ivalavala ca ya. Taura e dua na gauna, gauna vata ga ya, vakatusai iko. Ya na gauna vinaka duadua mo vakatusai iko kina. Kena ikarua ni gauna vinaka duadua mo dau vakatusa kina na nomu ivalavala ca ni o cakava e dua na ivalavala ca, ya na yakavi ni bera ni dromu na siga. Kaya na iVola Tabu ya, meda dau vakatusa na noda ivalavala ca ena veisiga kece ga ni bera ni dau dromu na matanisiga. Ya na gauna vinaka. Baleta kevaka ena sega, ni ko moce na bogi, na nomu record ya na kau cake. Ni da moce, sa na kau e kemu ivola tukutuku na nomu record ena siga ya. Vakatusai. Baleta kakua ni waraka macawa mai qo baleta o na guilecava. Baleta na ivalavala ca ga e vakatusai na bokoci. Kena ikarua, ni ko sa vakatusa na nomu ivalavala ca, turaga kei na marama, e kaya na iVola Tabu, cavuta sara ga na ivalavala ca o cakava. Kakua ni were ubiubitaka. Turaga, vosoti au. Au valavala ca nikua, dua na ivalavala ca au cakava. Sega, cavuta na ivalavala ca. Cavuta vua na Kalou. Baleta e kaya na iVola Tabu, sa yalodina, yalododonu ko koya me na vakasavasavataki keda mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Ni da sa vakatusa na noda ivalavala ca. O io, kaya vei keda na Vakatakila na wase e 20 tikina e 12. Ia kau a raici ira era sa mate, na tamata lalai kei na turaga, era sa tu ena mata ni Kalou, a sa tevuki na ivola eso. E dua tani tale na ivola sa tevuki, a ivola ni bula. Ia na mate era sa na lewai mai na ka sa volai ena ivola, me vaka na nodra ivalavala. The book of record, book of remembrance. Na record book. Mai kea sa na qai vakatau tiko kina na vanua sa na tokitaki kina na yacamu. Ni vola ni bula se ni vola ni mate. Malakai na wase e 3 tikina e 16. Sa ra qai veivosaki, sa ra dau veivosaki vakataki ira ko ira era sa rerevaki Jiova. A sa vakarorogo ko Jiova ka rogoca, a sa volai e dua na ivola ni veivakananumi e matana ena vukudra era sa rerevaki Jiova, ka vakananuma na yacana. Ni da dau veivosaki, ni da dau veitalanoa. So era dau veivosaki ira me kua ni rogo. Sega, qori e rogo sara tu ga mai lomalagi. So dau vosa minimini. Sega, qori e rogo tu mai. E rogoca sara tu ga na Kalou mai lomalagi. Kakua niu vosa minimini, kakua niu dau vosa lo. Baleta na vosa eda cavuta, eda tukuna, e rogoci. Oya, me kua ni rogoca o ratou ya. Me kua ni rogoca o ratou na tiko qori e yasa ni vale. Sega. E rogo vinaka sara tu ga lomalagi. Ka kece eda tukuna. Meda dau qarauna na veiwekani lomani. Maciu na wase 12, 36 kei na 37. Ia kau sa kaya vei kemudou, a vosa ca vakayadua ga era na cavuta na tamata, era na tarogi kina ena siga ni lewa. Ka kece ga. Ka kece ga, nomu vosa, nomu vakanananu, na nomu ka kece ga o cakava. Eda na lewai kina, eda na tarogi kina. Ni ko na vakadonui ena vuku ni nomu vosa, ka ko na cudruvi ena vuku ni nomu vosa. Vakadonui na nomu vosa, cudruvi tale ga na nomu vosa, qarauna na nomu vosa. Eda sa vakasalataki tiko na Christian standard. Dua ga na standard ni Kalou. Sega ni rua. Wekani lomani. O keda kece eda sa qarava na Kalou. Eda sa lako mai meda nei Jisu, eda sa papitaisotaki. Vinakata na Kalou keda meda yacova na standard ya. Ia nikua sa rui leqa. Sa rui double standard na noda vakarau ni bula. Vuravura, lomalagi. Dua na yavana tu i vuravura, dua na yavana tu loma ni lotu. E sega, sega na double standard i ke. E sega. Me dua ga, ia meda masulaka. E rawata ga na kaukauwa ni Kalou vei iko. Kalou ga na vukei iko kina. Kalou ga na vukei keda kina. Jeremaia na wase 22 tikina e 2. Ia kevaka ko sa vei iko ena lase, ka vakalevutaka vei iko na sovu, sa volai tu ga e mataqu na nomu caka cala, sa kaya na Turaga ko Jiova. Sega ni rawa ni dua na tamata me bokoca se me kauta tani na nona ivalavala ca, e sega. Baleta na lepati e sega ni rawa ni kauta tani me veisautaka na tavutonotono ni yagona. Se na kai Iciopia na lolo ni roka ni yagona, ena sega. Veitalia ga na levu ni sovu na savata se baraisitaka, ena lolo tiko ga, baleta o koya e kai Iciopia, ena lolo tiko ga. Vaka tale ga kina na lepati. Kaya na iVola Tabu, sa vaka tale ga kina na tamata ivalavala ca. Sega tale ni dua na gaunisala era da vakasavasavataka kina na noda bula mai na noda ivalavala ca. Jisu duadua ga kei na nona dra. Ya ga, kauta mai vei koya. Kauta mai vei koya na bula qori. Kauta sara ga mai vei koya na bogi edaidai. Lako sara ga mai na ituvaki ni bula qori. Koya sa tu vakarau me na bokoca vosoti iko ena nomu ivalavala ca. Lako mai na bogi edaidai. Wekani lomani, Kalou se dolava tiko na katuba. Ke vakasamataka na gauna ya, na iotioti ni bogi kei vuravura. Sa vosa na Kalou vei Noa, Noa, tani na waqa. Baleta sa yacovi au mai na ivalavala ca ni tamata. Sa yaco mai. Yalovinaka. Kaya vei keda na iVola Tabu na wekani lomani. Sa kaya na Kalou vei Noa, tani na waqa, vunau. Sa qai ta waqa o Noa ena siga, vunau o koya ena bogi. Yabaki 480 o Noa. Koya yabaki 480. Sa kaya vua na Kalou, ta waqa, vunau. Sa qai vunau tiko o Noa ena siga, ena bogi, vosota, ta waqa o koya ena bogi. Sa kaya vei keda na italanoa ena iVola Tabu, ni yacova na gauna sa soli kina vei ira na tamata 120 na yabaki. Kaya vei keda na iVola Tabu, sa kaya vaqo na Kalou vei Noa, Noa, na Vakatekivu na wase 6, a noqu Yalo Tabu ena sega ni veileti tiko kei na tamata, me sa sega ni mudu ka ni sa vakalewe tale ga ko koya. Dua na gauna balavu na nona kerekere tiko na Yalo Tabu, na Kalou vata kei lomalagi. Ena gauna nei Noa na itabatamata ena gauna ya, ni bera na waluvu, lomalagi kece, turaga kei na marama, era cakacaka me baleta na nodra bula na kai vuravura ena gauna ya. Ia na tamata qai kaya na iVola Tabu, kana gunu vakawati, veimusumusukitaki me ra vakawati. Sa sega sara ga na qaravi Kalou. Sa sega sara ga ni kilai na Kalou. Tukuna vei keda na iVola Tabu. Sa qai kaya vaqo na Kalou, Vakatekivu ya na wase 6 tikina e 5 kei 6. Da wilika sobu i ra, qai kaya vaqo. A sa raica ko Jiova ni sa ka levu na ivalavala ca ni tamata e vuravura. Io, sa ca wale ga ena veisiga kece ga na inaki kece ga kei na nanuma ni lomana. Rogoca oqo. A sa veivutuni ko Jiova ni sa bulia na tamata e vuravura. A sa rarawa kina na lomana. Tukuna na iVola Tabu vei keda na bogi edaidai, veivutuni na Kalou ni bulia na tamata. Ni bulia na Kalou na tamata me ra yalododonu. Kaya na iVola Tabu, era sa qai vakasaqara na tamata na itovo vou e vuqa. Ni da buli ga me da itovo vata kei na Kalou, ka ucui koya na Kalou. Ia na tamata sa qai vakasaqara na itovo vou e vuqa. Sa qai kaya na Kalou vei Noa, Noa, taya na waqa. Da sa kila na italanoa ni ta waqa. 120 na yabaki vunau tiko o Noa ena bogi, ta waqa ena siga. Vunau na bogi, ta waqa ena siga, me 120 na yabaki. Kaci tiko o Noa vei ira na wekana ena koro, ni yalovinaka ni lako mai, ko sa via bula me vodo i waqa. 120 na yabaki. Sega ga. Kaya vei keda na iVola Tabu, me yacova na gauna sa kaya kina na Kalou vei Noa, Noa, vodo. Iko vata kei iratou na nomu matavuvale. Sa lako mai ko Noa, kauti iratou mai na nona matavuvale, eratou sa mai vodo. Mai na 480 na yabaki nei Noa, 120 na yabaki ni nona vunau tiko ta waqa, yabaki 600 o Noa. Sa vodo koya loma ni waqa. Koya vata iratou na nona matavuvale, na watina, vata iratou na luvena. Semi, Ame, Jefeca vata kei na watidratou. Qo na ka au via kaya tiko. Sa qai kaya na iVola Tabu, turaga kei na marama. Sa qai kaya na Kalou vei Noa, dou vodo, era sa na vodo tale ga na manumanu. Era kurabui na tamata era duri tu kea. Era sa raica ni ra sa lako mai na manumanu. Noa, me a vitu na ka savasava, me a vitu na kena mataqali na tagane kei na yalewa. Ia na ka sega ni savasava, me a rua na kena mataqali na ka tagane kei na ka yalewa me vakaivakawa. Era sa vodo. Era sa raica tu, era sa vodo mai na manumanu. Sega ni tuberi na kedra dali, se qiri na kena lali, se laurai e dua na gone se dua na turaga me kauta voli mai, me vakavodoki ira i waqa, e sega. Ia kaya vei keda na iVola Tabu, kaya na yalo ni parofisai, ni Kalou talai ira mai na agilosi mai lomalagi me ra mai kauti ira na manumanu qo ena loma ni waqa me ra vodo. Ia era sa vodo. E sega ni ta na waqa qo me ra vodo kina na manumanu. E sega. E ta na waqa qo me ra vodo kina na tamata. Ira na wekai Noa ra tiko ena koro. 120 na yabaki. Noa cici na koro, sureti ira mai na wekana, sureti ira mai, kauti ira mai, vakani ira. Tamata e sega. Kana oti ga mai vakarorogo ga, lako tale, gunu, kana, mateni, vakawati, veimusumusukitaki me ra vakawati. Sa koya tiko ya na draki ni bula ena gauna nei Noa. Yacova na gauna sa vodo kina e waqa ko Noa. Qai kaya na iVola Tabu, turaga kei na marama, ni sa sogo, sa lako i loma o Noa vata kei na manumanu. Sa qai kerekere o Noa me yalovinaka na Kalou me kua mada ni sogota na katuba. Solia tale mada e vitu na siga. Sa vinaka Noa, me vaka na nomu kerekere, vitu tale na siga. Baleta o Noa nanumi ira na wekana era tiko ena koro. Sa kila tiko o Noa na ka ena yaco. Sa tukuna vua na Kalou, sa vakaraitaka vua na Kalou, sa vunautaka o Noa na ka kece. Ena tau na uca, ena lako mai na waluvu, ena vakarusa na ka kece. Ia na tamata e sega. Kaukauwa ga na lomana. Yacova na gauna, tukuna na iVola Tabu, sa oti na vitu na siga. Sa kerekere o Noa me yalovinaka na Kalou, solia tale mai dua na gauna. Qai kaya vaqo na Kalou, au sa sega ni vosota rawa na ivalavala ca kei na isoqosoqo tabu. Sa ka ni oca na vosota. Io, ni dou sa masu vakavuqa, au na sega ni rogoca. A ligamudou sa lomoci ena dra. Dou vui kemudou, vakasavasavataki kemudou. Kauta tani e mataqu na nomudou ivalavala ca. Dou kua ni caka ca tiko. Vulica na caka vinaka, segata na caka dodonu. Sa ka ni oca na. Sa dua na ka na nona vosavosa tiko na Kalou qo. Kaya o koya sa ka ni oca. Sa qai sogota na Kalou na katuba. Sa raica o Noa ni sa sogota na Kalou na katuba. Sa dua na ka na levu ni nona tagi ni nanumi ira na wekana. A tucake o Noa, qai kaya vaqo na Kalou vei Noa, Noa, niu sa dolava na katuba, ena sega ni dua na tamata ena sogota. Ia niu sa sogota na katuba, ena sega ni dua na tamata ena dolava. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, kaya vaqo ka vei keda na iVola Tabu ena Veiyalayalati Vou, ena ivola ni Maciu na kena wase 24: Ia me vaka na siga i Noa, ena vaka tale ga kina na nona siga na Luve ni tamata. Na gauna cava, na siga cava, na nona siga na Luve ni tamata? Bogi sara ga nikua. Gauna sara ga qo. Ia, qo na nona siga na Luve ni tamata. Ia vei keda na bogi edaidai, na veiwekani lomani, nanuma vakavinaka, Kalou sa rui kauwaitaka vakalevu na nomu bula. Kauwaitaki kemudou. Kaya vaqo na Roma na wase e 14, tikina e 12: O koya oqo eda dui vakatusai keda kece ga vua na Kalou. Yalovinaka, vanua ko dabe tiko kina na bogi nikua, masulaka tiko nomu bula vua na Turaga.